Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче Атӑлҫин кадет корпусне ҫӗклеҫҫӗ. Ентешӗмӗр Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкул 400 ачана йышӑнма хатӗрӗпе пӗрех. Паян ирхине 7 сехетре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти кадет корпусӗнче пулчӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Шкулта халӗ те ӗҫ вӗресе тӑрать. Палӑртнӑ тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫламалла-ҫке. Ҫавӑнпа та строительсем иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче ӗҫлӗ канашлӑва пухӑннисем лифтсене хута ярассипе тата ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Спорт лапамӗнче, ҫавӑн пекех вӗрентӳ класӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме те манмаҫҫӗ. Кашни ҫын яваплӑха туйса тӑрӑшать. Студентсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Кунта вӗсем шалу илессишӗн мар, ырӑ ӗҫ тӑвассишӗн килнӗ. Я студент четвертого курса. Эпӗ Шупашкарти строительство техникумӗн тӑваттӑмӗш курс студенчӗ. Кунта хам юлташсемпе, хам ирӗкпе иккӗмӗш кун ӗҫлетӗп. Хальхи вӑхӑтра кадет корпусӗ тавра хӑтлӑх кӗртетпӗр. Бетон хуратпӑр ҫуран ҫӳрекенсем валли. Вӑхӑта кунта ирттернӗшӗн пӗрре те шеллеместӗп, хам валли пӗлӳ ҫеҫ пухатӑп. Кадетсен кану паркне Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртессипе йышӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама хыснаран 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫав тери илемлӗ те хӑтлӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.